lalakbayan natin kaya. Taas yung camera, hindi nakikita. Ayan guys, hahaba. Sa Red Sea ka mo. Sa Red Sea guys, kami pupunta. Taas nyo na. Guys, taas talaga nyo. Guys, maputik. Guys, lapit kami guys. Si kabilang panig na rin. Si guys. Ayan guys, lapit kami guys. Kaya, yan na yun. Kaya, ipapasa ni mama sa amin cellphone. Sa akin cellphone na guys. Ayan guys. Lapit kami guys. Guys, ayun Guys, haba pala.